Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай тешамечу пайхамарна, цуьнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, массарна цул тӀаьхьа. Тахана шуна цхьа меттиг йовзуьйтур ю вай, шена чохь элчан салават диллар тӀечӀагӀдина йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, иза докъа ламазехь ю. ШолгӀа такбир динчул тӀаьхьа Ибнул Къаййимас аьлла шен жайнахь: элчан салават дилла дезаш йолчу меттигах ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, докъа ламаз. ШолгӀа такбир динчул тӀаьхьа цхьа а къовсам бац и дилла дезаш хиларехь. Суннатехь деана, докъа ламазехь дуьххьарле такбир динчул тӀаьхьа ламаз дечо доьшуш дерг хӀун ду? Фатихьат ду. ШолгӀа такбир динчул тӀаьхьа пайхамарна салават дуьллур ду цо, Ӏалайхиссалату вассалам. КхоалгӀа такбир динчул тӀаьхьа веллачунна доӀа дийр ду цо. ДоьалгӀа такбир динчул тӀаьхьа жима собар дина, цул тӀаьхьа салам делла шен ламаз дӀадерзор ду цо. ШаӀбис аьлла: докъа ламазехь дуьххьарлера такбир АллахӀ хаставар, Фатихьат ду. ШолгӀа такбир элчан салават диллар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. КхоалгӀа веллачунна доӀа дар ду, доьалгӀа салам далар ду. Ибн Ӏумарх дийцина, радияллаху Ӏанхума, цо такбир дора аьлла докъа ламазехь. Цул тӀаьхьа элчан салават дуьллий, Ӏалайхиссалату вассалам, веллачунна доӀа деш алара цо: «Я АллахӀ, беркат де ахь, къинхетам бе ахь цунах, гечде ахь цунна. Хьайн элчан хьовд-татол тӀе кхачаве ахь иза», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Докъа ламазехь ламаз дечо дуьллур ду ИбрахӀиман салават, и уггаре гӀоле кеп ю. Уггаре кхочуш ерг ю и. Цуьнан дуккха а кепаш ю, царех цхьаъ хӀара ю. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.